Mına үйлер болып қалады. Қазір біз бұл жаққа кірдік. Қанша метр екен? Ошо барды эле кетет. Biz жана бұл жақта тұрып тапқан едік. Бардығын да жазып қойсын осылай. Азыр мынандай эже, биз азыр белгилеп көрсөтүп кетип атпайлыбы? Азыр муниципалдык менчик башкармалыгынын адистери аркабызда келатат, түшүндү, эскертүү берип келатат. Эмичи, азыр ошол эскертүүдө 3 күн мөөнөт көрсөтүлгөн. Уже сиз 3 күн ичинде уже реакция кылып, уже бузуп башташыңыздар керек да. Ошо караңыздар, эжеге жардам бериңиздер сиздер ушуна. Каналдын боюндагы мыналы үйгө киргенбиз. Жана эже азыр бул жак. Сиз баласы болосузбу? Азыр баласы келди эле. Биз документтерим бар дегенден карап чыктык. Кармап турган. Биз карап азыр бул жерде муниципалдык менчик башкармалыгы. Мына биз азыр кызыл китеп немелерин карадык бардыгынчы. Азыр мына жерде Мына каналда туттум. Азыр мына жерде мына техникалык паспортунда документ боюнча өзү 540 экен. Иш жүзүндө булардыкы 1318 квадрат. Башты 7 сотке булардыкы көбүрөөк экен. Азыр мына мен сиздерге мынаны силер алып азыр туттурсаңыз, мен өзүм тартам керектүү жеринчи. Мына көрдүңүздөрбү? Азыр мынаны биз белгиледик. Мына 6 метрде суу корку зонада турасыз, бардыгын бузасыз деп. Мына госак боюнча фактически мынандай экен. Муниципалдык менчик башкармалыгы ушуну карап койсоңуздар. Андан кийин мына боюнча ошо каналды боюнча курулган үйдүн мынасы да. Жок. Бул техникалык паспорт болуп эсептелет. Буну кадастр фактически кандай болсо келип ошондой кылып туруп тартып туруп сизге берет. Мына коддорду коюп турупчу. Бул өзү негизи архитектуралык документ берилгенден кийин вот болот го. Мына үйүңүз газдан вот болуп, приемка болгондон кийин газга барып, неме кадастрга барсаңыз, кадастр анан мына сизге ушул тех паспорт бермек да. Мына жерге жазылмак. Эмне иш кагаздардын негизинде ушул тех паспорт берилди дегенчи. Азыр мыналарды сиз сактап коерүң, азыр сактап коюң, азыр УМСтен балдар келип, мынал боюнча карап, жумуш алып барың бирок. Кийинки үй, кезектеги үйлөр. Азыр бул эженин үйүнө кирдик. Бул эжеге дагы азыр түшүндүрүп айттык. Макул көрсөтүп бергиле, мен бузам деди. Өзү негизи үйү. Эженин үйү бул жакта экен. Каналдын корку зонасында ошо чарбалык курулуштар бар экен. Бул жерде туалет, ваннасы бар экен. Анал сторго барат экен. Бекназар. Ошол сторго барат экен, ошол стордон белгилеп коергиле. Болду, мынал жагы дагы. Болду. Assalomu alaykum, qandaysizlar? Yaxshilar? Yaxshilar. Mына эже, көрдүңүздөр, эже? Азыр мына сызыктан бул жагын бузасыздар, эми мына кирип келетабыз, азыр үйгө аластыктан баштап келетабыз. Калган мыналар оңой эле экен. Мыналарды жылдырып калсın. Бул ошол үй, Ошо кеттик. Болду эже уже. Азыр УМС муниципалдык менчик башкармалыгынын балдары эскертүү берип келет кагаз сиздергечи. Азыр келет сиздерге дагы. Алда 3 күн убакыт берилген. Сиздер уже 3 күн ичинде бул жерди жыйнаштырып уже башташыңыздар керек. Анан кийин канал токтойт. Канал токтогондо уже техникалар келип каналды тазалоо иштери жүрөт. Ошого ошол жактарын ошо бир сыйра тазалангандан кийин ошого карап иш кылынат. Кийинки үй биз мына жактан азыр кирип келдик. Азыр жак Каналды жаман ууксуздай. Бул жакка күйүп төгүп, бул жак
Küldöve olup ketdi, küldöve. Oho. Hazır bu uylarga daha gireriz. Gel, tart. Tart. O bilan qirbanni tartamiz aka. Mana, şu nimeden tart. Şu kaşasından tart. Siz kimsiz bu yerda? Damkomsiz bu. Damkomsiz bu. Yo'q, yo'q, o'zi uyim. Ha, mana sizin uyingiz mi? Ha, onda kakaraz bu oqsoqol degan. Ha. Qaysi yer ekan? Yo'q. Mana jergalar metka, jergalar qo'yib qo'yinglar. Bu munaqa qo'yib qo'ying. Buni hozirgacha mana. Ya. Ha, o'sha yerga sizib qo'yinglar sen. O, oqsoqol tushundingiz ha? Mana yoqda ana kul kul to'g'ri tashlab turaman sal. Qanday qilsangiz yo'q. Siz qanday qilib qo'yingizlar. Turpoq. Yo'q, bu. Qancha da tozalab niyatimiz, bunalarni уже boshlang'iz ha. Ertaga texnika kiradi, bu yoqqacha. Qanday tutpangizlar. Nimangizni olib chiqingchi, dokumentingizni sizda. Ko'raylik. Yuring, o'sha yoqqa borib. Bu yoqdan kelayotgan-da. Uzaktan ko'chadan kirdi. Bu yoqning ish qog'ozi bo'yicha hozir qarab chiqdik. Qarab chiqqanda mana texnikалық pasportu men bu yerdan tak hozir mana ko'chadan kelib turib bu uyga kirdik-da, bu uyga kirganda mana özünün yeri uşul olarak bu kanalga çeyindagi samazahvat kılıp paylanıp işletip üretken. Biz qarab qo'yingizlar, hozir kelsingizlar qaraysizlar. Hozir bu yerini aytayın, mana 400 dokument bo'yicha 360 dagı oşuncha. Başta teng-teng qo'ldan o'tganda. Bo'ldi-ja. Ha. Yo'q, dokument bo'yicha sizniki bu yerga cheyinki narjag'im siz jana biz 6 metr deb ko'rsatmadik-ku. 6 metr emas, siz munavdan narjag'in polniyla buzishingiz kerak ekan, dokumentleringiz yo'q ekan. Mana. Oqsoqol, mana. Siz o'sha yerga cheyin ekan. Yo'q. Bunun eski nimasi mana mayda keladovka tualetimiz bor. Yo'q, ije mana dokumentingiz, qo'lingizda dokumentni ko'rib aytaman men. O'sha dokumentingiz bo'yicha ekan. Mana o yerga munadan munajag'i sizniki dokumentda ko'rsatilibdi, sizniki emas ekan. Nima qilish kerak endi? Buzasizlar ije, qo'ying. Buzasizlar, chi bo'lsa hozir munisipallik menchik boshqarmasining baldari eskartib berib keladi. Ki bu yoqqa cheyin, ushul yoqqa cheyin to'lab kelganingizlarda to'lab berib, dag'i suylashib, bu joqning kelishimi bilan bir ishlatasizlar. Ma'qulmi? O'sha, ha. Biz hozir o'sha o'chi yerdan anaqa ruxsatnoma olganmiz. Mana usti boshidan olganmiz. hozir kelishadi, baldar kelayotadi. Kelsa o'sha O'lchab olganmiz. ikki ko'chaga o'tamiz. Biz hozir shu girdik. Kim bu? Nereden belgeledik? Qaysidan? Nima yerdalar siz solg'achi, mana joyingdalar. Nereden belgeledik? Dastan. Shu yerdalar taptib belgilab solg'a, ikki joy mana yo'l ekan, kakaraz nari o'tib beradi, ko'radi. To'g'ri. Top dastan. Mana. Jana biz girgan, mana hozirda. Bakın. Belgilep sal, iki jaktın. Şundan da yaptılar urpağı. Soğans güce. Qarab qo'yingizlar, aja.
Так. Nima qilsangizlar sizlar? Soat bujag'ini sasib. O'zi biz architib turadan. Bu yoqda architib turan baldari ana Qurmanjadotqa Maptın Kartani komiteti. El başыңыздар, tanısаңыздар. Hozir mына kanalдың suv qo'rg'iz zonaсын 6 metr biz ko'rsatib tutamiz. Өтү şu 6 metr biz көргөзгөн жерлерди бардыгын мына каналдын боюн бошотуңуздар, макул беле? Эртең мына канал токтойт. Эми бузасыздар, эже бузуп акырын бузуп аласыздар эми. Балдарыңыздарды, кыздарыңыздарды айттыңыздар. Үйde gelse? Айтыңыз. Ким? Mına ol bu? Azı gireriz hazır. Telefon çalıp çakıp koyun. Telefon çalıp çakıp koyun. Nereden giremem? Vardı da. Bilgilerinde gösterip. Hazırkı bu жаққа бүт квартираттарды киргизип коюп туруп биз. Bu жақта хажайын өзү жашайт экен. Bu жақта екен. Bu жақта бір жолға шығып кетеді екен. Boş ekan. Assalomu alaykum. Adashsizmi? Yaxshi. Qancha metr? 6 metr. Kraska ber. O, tural ekan shu yer, shu yer. Belgilar shu yer. Жақсы бе? Қайсылар? Turbalarda bölek alaslar. Alasızlar. Aşı böleylerde alaslar. Bazı жүріңіздер кеттік. Açılmasa tek koy. Дастан. Ава. Таныс бежақ. Ошо вопросты ошо көрсөтөсүз, карап беребиз. Assalomu alaykum, adashlar. Bu su. Nereden? Niye 7 metr var? Nereden nereye? 6-7 metre çıkar. Qaysi 7 metrde aytdasiz? Yok, nereye var? Buradan nereye? Al 7 metrede biz esepleyiz. Siz o kanal. Siz nabrot kanalın деген 6 metr boşaltıp koyun. Aşı вопрос. He. Buna kitap boyunca He. 3,5 metre, 3'ü kança? 3,5'dan işte kıyıca. Alışırsan degemek Yok, ya. yok bu kim aytdı? Anda emas. Kitapta bora aka hazır sizler. Özü 30 metr. Yok, özü 30 metr. Korkunç. Biz 6 metr boşalttığımız da otururuz. Evet, жерге түш, жерге. Жер, үйді суы қаптатын. Фундаментті. Көтеріп тұрған, белгілі ғана, дуалға, бұл жағына, бардығына белгілі ғой. Мынандай қармасаң? Hazır. 4-20 Документ бойынша спор қылғандардың 90 болып отыр. документтерін қарап. 20-90 болып отқанда мына жағыңыз 17-50 Sizdeki mırdan 1 metre. Қанша? Қанша ашықтай қарап отыр? O da başka böyle. Ана проектирую разрешение бергенде документіңіз барасыз. Мына каналға Қазір сіздер дағы келіп отқанда қарап қойсаңыздар, бұл өзі
Dokumentten bir sotik aşıkçarak қолданылған şu Vadakran zona jağı aşıkçarak ekan. Qarab qo'yingizlar. Bu uyga kiramiz hozir. Güzel çayxona ekan. Kanalın çekmişlik. Burada 1 4 metre. Evet, çökülen bu maddede. Evet. Güzel çayxana oldu. Çayxanadan keyin buluyor. Ha, bu жақта çayxana turuyor. Evet. Uzakta çayxana ekan. Uzakta. Kim var? Administratif var mı? Hacayip. Gelin gelin. Şunları. Amerika yürümüş. Hazır şu hacayiniz hayırlı aka gelse aytın. Ma'qul to'y bo'lsa biz hozir ko'rsatib berib qo'yamiz. Burada javobga turmaydi. Hozir qaysi yerdan keladi ko'rsatib berib qo'yamiz. O'sha yerdan уже buzishni boshlaymiz. Bu asılıp durat bu. Ha var ekan. Ha sırtından ölçü buna bir 4 metreyle çaptı. Güzel 420. Bunu aldıklarını bekliyorum. Nereden bulacağım polni? Hem hazır bizga sot bo'layotgan bo'lsa, sinov qanday bo'lsa, bizga sot bo'ladi ertaň. Kim bilen sot? Meriya sotga bergan o'zi. Sot bo'lsa bo'laversin, sot bo'lsa. Meriya o'zi bergan sotga. Yo'q, ma'qul da, tamam, sot bo'lsa bo'laversin. Bu Vadakran zona bo'yicha ketadi. Ha, ko'rsatib berildi, güzel. Qarang, yurgilab ketdik. Büyük. Hücreler gözü bu açıyla düşündürüşler yürüyordu. Hazır dağı düşündürüşler yürüyordu. Allah, çok şükür. Ya bulacak boş eleken. Boş eleken he. Buna ottunlardı, bunlardı alıp koysa. Hasan'la bulacakta kuruluş şu olken. Ha? Bulacağını ayıp koyasılar özünüzler la. Bunlar leken, kalgan değer, daraklar var eken. Ece. Bulacakta kuruluşlar böyle çok eken. Buna hazır. Buzuk nimalardı bak. Değerken profesörler tazalap koysa buna iyi geçeyim. Mashina kabasida yuradi. Traktör yuradi. Ko'rsatib ber aka. Ece, bunda Ece. Buna. Ece, bunadan polni tozalab qo'y, bo'ldi. Yo'q. Yo'q, anday nima o'zi. Yo'q, bunadan bit olib qo'y. So'ying, Matlab opa, odamlarni yutib qoldi. Oo, siz suyuning. To'g'ri.
Kettik. Kelet al. Tamam. Ne var? Kraskin var mı? Assalomualaikum ava qanday tasbih nasibingiz yaxshi tasbihlar yaxshi Yaxshi, qanday o'zlar? buni eski uylar ekan a Eski, o'sha bir ko'rsatib qo'ysa. ko'rsatib qo'y jim 6 metr. 6 metrmi? bu oqsoqol ekan esi hozir o'zida ma'lumotim bor deydi mana shu eskilar qurilishni olib qo'ygan bo'ldi ekan Yo'q, qo'ya tur. Jaraqsizga buzlar, buz tashlash kerak ekan. Oho. Bunaqangiz jaraqsiz lekin buz tashlayapsiz. Endi ertaga mana bollardan olib chiqsam ekan-da, to'g'ri. Otam to'qlarlarda. To'g'ri. Qanday siz bo'ldi, ishni boshlayvering. Men qayergacha bo'lsam bu chenab bermasdan. Bunu avariya ekan, bitta buzasiz, ana buz olib qo'yingiz ana. Hozir Juda biz qo'llar. bu yerga cheyin ekan. Yarım buza olmaysin. O'zi aron turadi. Bu yerga cheyin desakdalar. Yo'qda jaraqsiz bo'lib qoldi, pirotolar uyda. Mana uyda pirotolar olib tashlang, ma'qulmi? Olib tashlam. Bu yoqqa olib tashlam. Mana yaxshi, mana. Ha. Buyog'ingiz turaveradi, bunadan turaveradi. Mana mo'ljavani olib tashlaysiz. Bunadan turaversin, mo'ljavani olib tashlaysiz. Bo'ldi. O'sha yo'ldan keyin uylar bor. Hozir buni Burangi çektim. Hozir Monuyo ko'chasida chayni qoldik. O'sha yoqqa yurib boramiz. Arxitektura Romanjanatda Maptun kvartalini tamponu. Bu yoqdan girdik, bu esa. Chaqiring aka. Arxitekturadan kelibdir desangiz. Aspa, mana yoqdan kanalga ko'rsak bo'ladimi? Kanalda ko'rsak, ha. Mana stol shulgana, mana stol shulgana. Tap, baldar chaqi. Gel. Nima? Narı üçüsünüz niye oldu? Çarçap kaldın buradan. Olacak. Acayip iken. Düşe bakak çıkasın. Yok, çıkışın gereği yok. Baldar özleri gelet, eskertüleri beret. Bizim aklımızdan azım, umayasın baldar gelet. Degen bilan mağalar işe tutmasılar. Biz görsek vergen yerden alar. Buzgulada eskertü kağızını verip beret. Bunlar kalganlar boyunca tap-tap bir jaraqsız bo'lib turadi mumkin. Bularni bir to'la. Hozir mana kvartalniga. Sizchi? Hozir ana damkomga dayındasangiz, bunalar bo'yicha уже qarab tushuntirib qo'ysin, aytdi. Mana bu ko'chasi.
Erте менен Жемишбек Шарманович тарабынан тапшырма берилген. Азыр ушул жерди көрөбүз. Бул жерден мыналар азыр алынса, мына жерге азыр мынаудан баштап туруп каналды бир аз мыналарды алсак канал кеңейет экен. Мына жерге подпорный стена куруп туруп, мына жерден жанагындай каналдын жээгин благоустройство жасап биз эскизин уже баштайбыз. Бул жерден атайын студенткалар менен түшүп, каналдын жээгине түшүп кайра чийкиде тургандай кылып туруп, баягы бир аз больницага келгендер ушул жерлерде сейилдеп, психозада эс ала турган жай уюштурабыз. Azı karayız.